Slam Rebbi, nnbi fell-awen, bonjour, azul. Yella-d ass-a n lexmis 20 décembre, ya restaurant Algérie, la nouvelle ville n Tizi Ouzou, lebdi uṣewwar n yiwet la série, neɣ lfilm aɣezfan, iwumi semman Le Bricoleur. Silence. Un peu de silence, s'il vous plaît. Moteur. Plateau. Clap, annonce. Le Bricoleur 21. Sors du champ. Enfin, une seconde. Prêt pour les comédiens. Iḥḍer-d leqdic-akini lmir ajdid n Tizi Uzzu, Mass Ayt Mengellat Wahab, d waṭas ifennanen nniḍen ara d-ittekkin deg usaru-akini. Lmir n Tizi Uzzu yenna-d kra n wawalen, ad d-nsel kra deg-sen. Walakin yis-wen, yis-wen, wa s-yinin ça fait 30 ans, 40 ans, taqbaylit ad tuɣal professionnelle, officielle. Lḥemdullah ya Rebbi, ass-agi newweḍ lmerɣub-nneɣ, walakin abrid yenjer ɣezzif, u ilaq yakk ad neddukel lwaḥid yakk i wakken ad nruḥ ar zdat, axaṭer abrid mazal iḍul, walakin yis-wen, yis-wen, ḍemɛeɣ belli ad nessiweḍ mbaɛid, wa wen-d-iniɣ taɣiwant n Tizi Uzzu attan zdat-wen, attan ɣur-wen, ncallah mkul mi d-truḥem ɣur-neɣ, tawwurt i tedawin telli, telli, u aql-aɣ yid-wen, tanemmirt. Akken d-twalam diɣenni, d Mass Muḥend Ixerban, sénateur n RCD, i d-yefkan le premier clap n lfilm-agi. Ma d ifennanen ara d-ileɛben i lfilm-akini, 22 épisodes, kul yiwen 30 dqiqa i ɣ-d-nnan. Yella gar-asen Ɛmer Colombo, Ṣaleḥ Waɛmer, Saɛid Xellaṣ, d wiyiḍ nniḍen, meɛrufit, leɛben di les films, surtout s teqbaylit.